Semoga aja apa yang dibilang burung itu bener ya. Setelah kita tanam bibit semangka ini, kita bisa lebih bahagia. Emangnya Nya nggak bahagia sama Babe? Bahagia, bahagia banget. Walaupun makan sepiring bertiga, tidur sebantal sama Babe, bahagia banget. Tapi kok mukanya kayak nggak bahagia? Ya, emang begini konsepnya agak kurang rapi. Yaudah, Nisa, ambil penggaris. Buat apa? Buat rapiin mukanya. Babe bisa aja. Tahu emang mukanya gambar. Assalamualaikum. Cincang. Cincang keling. Assalamualaikum. Nisa, ngapain? Mau ketemu jenazah sama Cang Abut. Nyak Babe Siti ada. Mau minjem duit ya? Kalau mau minjem duit, ada caranya. Kan Nyonya demen dipuji-puji. Kan Nyonya gila pujian. Ngomonginnya ayah ya, bilangin nih. Kan emang kenyataannya Nyonya suka dipuji-puji. Kalau dikritik paling gak demen. Lakinya aja takut sama Nyonya. Di belakang ada penampakan tuh. Sembarangan bilang Nyonya ayah penampakan. Gak boleh kayak gitu. Gak bener tuh. Dapur. Kok, Bang, apa kabar, Tun? Udah, nggak usah basa-basi, to the point aja. Ada apa nih, Mpok? Mpok kemari mau minjem duit. Pinjem duit. Pok, duit ayah nggak asal metik ya. Nggak asal belah buah, ada permata emas, ada duit. Kagak, Pok. Ayah kerja keras, jual beli kayu. Jadi Mpok nggak boleh seenaknya ya minjem duit dari ayah. Ya ampun, Tun. Buat si Anissa sekolah, buat bayar uang pangkal. Yalah, Anissa mah nggak usah sekolah ya. Yang penting mah pinter dandan, cantik, cari suami kaya, ganteng, kelar. Hidup lu bahagia, kagak susah kayak nyak lu. Jadi lu nyindir ayah yang bukan orang kaya, yang kagak bisa bahagiain po lu? Ayah sih nggak nyindir ya, tapi kalau situ ngerasa, ya ayah sih cuma bilang setuju. Kalau lu kagak bisa minjemin duit, ya udah, kagak usah pakai nyindir segala. Yaudah, yuk kita pulang. Kenapa jadi berantem begini sih? Mulut lu, Tun, kagak ada remnya. Emang motor pakai rem? Gak menghargain mpok lo ya. Mpok lo nih lebih tua daripada lo. Ya iyalah lo lebih tua. Beda bro, gue perawatan. Contoh muka perawatan dan tidak perawatan. Udah, ayo balik. Sini, sini. Taro. Mpok, abang, maafin bini aye. Bini aye emang mulutnya gatel. Rukin tuh. Hah? Kebangetan. Punya adek kayak begitu banget. Ya udah biarin aja, nanti kita coba minjem sama yang lain. Kalau nggak dapet? Ya kalau nggak dapet, terpaksa si Nisa kagak usah sekolah dulu. Tapi Nisa mau sekolah, Be. Sabar ya, Neng. Insya Allah kita dapat rezeki. Hah, ayo punya ide. Kita minjem aja sama Kong Opang. Kali aja dia punya simpenan. Sekalian kita nengokin adek lu si Bima. Kan dia lagi belajar silat tuh di sana. Kan lu udah lama juga kagak ketemu. Ya udah deh, Nyok. Ayo masakin dulu ya buat si Bima. Ya udah deh. Nis, ikut emak yuk. Bantuin emak masak. Apa kabar, Bang? Baik. Iya. Apa kabar? Kalian kan tahu. Baru sebulan kagak ketemu. Apa kabar semuanya? Sehat? Dan di sana apa kabar? Sehat? Di sana semuanya sehat? Mbak emangnya lagi konser apa, Mbok? Oh, emang begitu laguannya kalau lagi ada masalah. Emangnya, Mbok, ada apa, Mbok? Gimana ya ceritanya? Sebenarnya ini semua nggak mesti tahu. Tapi Mbok bingung mau curhat masalah Mbok ke siapa. Abang aja deh Bang yang nerusin, Bang. Jadi gini. Gitu juga boleh. Sebentar. Ani, Nisa, lu berdua main dulu yang jauh, no di hutan sono ya, di belakang rumah ya. Soalnya ini orang tua ada yang mau diomongin, ya. Tapi jangan lupa, abis main, lu pulang lu isiin ember, engkong lu mau berendam. Iya. Engkong mau berendam di ember? Iya dong, engkong pan sakti. Jadi pas mandi, engkong baca mantra, langsung ciut engkong jadi encu. Engkong makin sakti aja dah. Kong, Kong, Kong. Bisa nggak sih ilmu Engkong yang sakti itu merubah kita jadi orang kaya gitu, Kong? Kita bosan jadi orang miskin. Jadi orang miskin kagak enak. Kalau nggak enak lu kasih kucing. Engkong masih aja bisa bercanda beneran, Kong. Ayah sama abang dapat tuh kagak punya duit. Mau masukin si Anissa masuk sekolah. Ini gua tahu nih endingnya nih. Ini kayaknya bau-baunya nih endingnya nggak enak nih buat gua. Gua tahu lu berdua mau minjem duit kan? Wow, engkong bisa baca pikiran. Sakti. Bukannya sakti, muka lu mau minjem duit udah ketahuan. Sebenarnya kalau Empo sama Abang pengen minjem duit sama Engkong, salah alamat. Salah alamat. Emang ini udah bukan rumah engkong? Pindah kemana? Maksudnya, Abang Pan pengen minjem duit sama Engkong, salah orang. Salah orang. Nah, ini kan bener Engkong ya, kan? Atau ini kembar Engkong? Iya, ayah punya kembaran no sepatu bot. Puas lu. Ayah nggak punya duit. Jadi lu jangan minjem sama ayah masalah duit mah. Gimana mau ada gablek duit, rumahnya aja kayak gini. Tapi ayah betah, meskipun sederhana, tapi tenang. Kong nggak punya simpenan. Umi, lu enak aja lu kalau ngomong. Engkong gini-gini nggak bakal tega ngianatin itu almarhumah bini engkong. Engkong mah nggak punya simpenan, swear. Gini nih, ngobrol sama orang tua nih, ngobrol kemana masalahnya kemana. Ini nih, kalau belajar di bawah pohon toge, IQ-nya jong. Pohon bambu. Bukan simpenan punya bini lagi, Kong. Simpenan punya duit. Oh, lu ngomong dong. Udah. Udah. Iya. Yaudah ya, kita balik aja deh. Kok lu buru-buru? Nah, yang penting kan ini udah ayah bawain makanan buat si Bima. Titip si Bima ya, Kong. Ntar kalau bandel tegur aja. Ah, udah Bima, lu panggilin si Nisa deh. Iya, Bang. Nya, Be, Kenapa Nisa? tadi ada burung pipit. Yang waktu itu Nisa rawat. Terus dia bisa ngomong loh, Nya. Hah? Ngomong? Dan dia ngasih bibit semangka ini, Nya. Katanya kita disuruh tanam supaya hidup kita bahagia. Biji semangka. Tanam ya, Nya. Iya, ntar Nya tanam ya. Kita tanam di sini aja. Iya bener, Bang. Duh, semoga aja apa yang dibilang burung itu bener ya. Setelah kita tanam bibit semangka ini, kita bisa lebih bahagia. Emangnya Nya nggak bahagia sama Babe? Bahagia, bahagia banget. Walaupun makan sepiring bertiga, tidur sebantal sama Babe, bahagia banget. Tapi kok mukanya kayak nggak bahagia? Ya, emang begini konsepnya agak kurang rapi. Yaudah, Nisa, ambil penggaris. Buat apa? Buat rapin mukanya. Babe bisa aja. Tahu emang mukanya gambar. Yaudah, kita masuk. Yaudah, yuk, berenang. Hah? Apaan tuh? Semangka emas. Nya, Be. Nisa, dibangun tidur siang. Tadi Nya sama Babe keluar bentar. Nya, Be, lihat tuh. Apaan tuh? Semangka? Emas nih. Iya, ini semangka emas nih. Bawa, kita pulang. Semangka emas. Bener kata burung teh. Cepet. Ayo, Bang. Ayo. Sabar. Cepetan. Ini kagak sabar ngeliat isinya apaan. Ini ambil pisau ih, buru. Ayo, udah bentar. Cepat. Ye. Lama ih. Baru masuk. Oh iya. Ini pisaunya. Cepetan. Tumpul ya, Nya? Aku balik. Oh iya, maaf. Senengnya. Ah, apaan tuh? Lihat, Bang. Perhiasan emas. Ini kayak cerita dongeng apaan ya? Ada emas dalam semangka tuh kayak bawang putih bawang goreng. Bawang merah, bawang putih. Bawang goreng yang bikin nasi uduk. Ya ampun, rezeki ada aja ya caranya, kagak disangka. Ya, ayah bisa daftar sekolah dong. Hah, jangankan daftar sekolah, kita bikin sekolah lagi juga bisa. Ini kita bisa beli baju yang bagus, kita bisa beli rumah yang baru, kapal, pesawat, wah. Jangan boros, kita harus hemat, kita harus bikin usaha. Kalau rumah begini mah kita juga masih nyaman.